Naa, ay na. Lakay! Ay na, apo. Nagmaya man, naglaing ka man. Ay nyaman dagiti nga waran. Nakadaldalos na iti nga pinanawak tatay bigat. Tapos sang putak nga kastoy. Naglaing kayo matan nga nagiinom tay balayan. Kalpasan nyo nga nagragragsak nga nagiinuman. Pinanawan nyo lahat nga kastoy ti balayan. Diyo pa'y amo tinaginaw. Nagmaya manday ta nga biyagyo. Hinoy si Menong. Hinoy si Menong. Ay na apo. Ampay. Anya ti pagarop yu kanyak. Katulong. Katulong akya. Ay na apo. Ay na apo nga talaga dahi ti nga laklakayan. Nagawis-awis ka. Ti kaduam nga naginom. Di kayo pa'y naginaw. Ay na. Ukis ti bulong mo mga laklakayan. No, kung mapinaginaw mo, dagit ka kaduam nga naginom. Ay na, si matafon kaduam kumamit tenan adya pinaulah mo. Tafon hay pulutan si amon mununa. Nung ay kumamit di kaduam nga naginom, nga padam nga nalukmag, nga nalay nga pumulutan. Nung ay iso kumaman lang ti pinaginaw mo, dada ka mati serbina. Kan nga dahiyag pulpulutan ka naging-inom lang. Ay na apo, ang paimbagak ya nga agawis-awis ka, ti aginom ti balay, tapos kastoy ti masangputak. Ay na apo, santo di may isang akaduang nga nagdaktal ti bibig na, nakaslabak ko. Nga atalag pulpulutan, nagsarasaramsam ti kukaan na. No kumaiso ti pinaginaw mo, no kumaiso na ti pinaginaw mo, dinasaya at kumaawang kumati may bagak. Ay na, kalpasan na nga naggasgastar kayo ti abasto di ti balay. Tapos, kastoy pati masangputak. Ay na apo. Inaapo nga talaga dito nga laklakayan. Konsumisyon ka, ti panagbiag. Inaapo. Lakay! Lakay! Sikat ang mga ginaw dito, oy. Lakay! Lakay! Na. Pagpay kanyam, takalpasan na ka na ginom ka. Agur-urok ka na,